biểu tình. Arăng biểu tình nô brei nao. Nó cho mò thầy lệ. Biểu tình anei, Thái biểu tình. Biểu tình anei. Biểu tình brei nao. Thái biểu tình hruê anei, brei nao lăn anei, wĭt lăn anei. Jing ñu mâo lý do hdră diñu, diñu yêu cầu phung knŭk kna, anăp anôk pưk sang anei. Anôk sang mtao anei hĕ anăn. Tơdih ƀiă mơh anôk sang mtao. Hă? Lă.